lagi asiknya nyetir, tiba-tiba saat pengereman mobil ada bunyi yang aneh nih. Jangan panik dulu, bunyi pada saat melakukan pengereman mobil bisa jadi bunyi karena ini. Yang pertama, kampas rem habis. Jika kampas rem sudah habis, pasti plat logam bisa bergesekan langsung dengan cakram, menimbulkan suara berdecit atau berderit. Yang kedua yaitu kondisi kampas rem kotor. Apabila kampas rem kotor, kemasukan debu, pasir, atau kotoran lainnya yang dapat menempel di kampas atau turbin cakram bisa menimbulkan suara gesekan. Lalu yang ketiga yaitu cakram yang tidak rata. Permukaan cakram atau tromol yang bergelombang atau tidak rata bisa menyebabkan getaran dan bunyi saat melakukan pengereman. Nah, jadi kalau berbunyi jangan panik ya. Lakukan servis remmu secara rutin di Suzuki Garuda Perkasa Semarang.